iti masakbayan. Da kayo adwa, anak ken Raki. Itataawanin ni papayo. Awanan ti pangsweldok kadagiti katulong. Da kayon adwa ti aglinis ken aglaba dito'y balay. Sursuruin nyo mat ti agluto. Kasano ti panagadalmi, tita? Saan ka di adandanin ti bakasyon? Mabalin asaan kayon amapan ije pagadalan. Inton umay apa nagsasara sa kayto ag-eskwela, ha? Apay ngay, tita. Kayat ko ti mapan ije pagadalan. Awan nga rudin ti aramatin nyo, tawan matan ni papayo. Apay ngamin ana aksidente ni papa. Awan lang nga rodon ni mama. Awan pay ni papa. Wan nga rod manong. Kasano tapaitan? Iso nga rod apagawidak dagiti katulong. Anya nga iti pangsweldok kadakwada. Alangan at isapol amin ti grocery nga imatuna ti paggapuan amin akanan ken pangsweldok iti katulong. Anya matan ti kastoy manong. Balay ta ngam katulong tamat. Ha? Apay anay bagam akatulong ta. Babaunan na tamat ni Tita Jacinta. Apay ngamin nga inasawa ni Papa ni Tita Jacinta, idinatay day di mama. Jakman amo ken ni papa. Insang pet namat dito'y balay ni Tita Jacinta. Jak kayat ni Tita Jacinta, naungat ngamin. Nalain pa'y nga agkudot. Mangmangan sama ti Jairoar. Tay baga na ngagluto tay ti kananta. Ngam di mat mangan ditoy. Isu nga uray noodles laang ti iluto ta. Awan bibiyang na. Nauma akon iti itlog kan noodles, manong. Isu laang matigat-gatangan ni Tita Jacinta. Apay nga da kayo dito arubayan, ubeng. Or-orayon mi ni Tita, nana. Naibos ngamin ti itlog kan noodles aginatang na. Awan iluto mi. Anya? Itlog kan noodles tigat-gatangan na para kada kayo? Una na. Ngam saan mat amang mangan ijay balay? No saan amang mangan di tabalayo? Kaawatan nga iti restaurant amang mangan. Siguro nana. Sapay naglaing agungat. Agkudot pa'y no adda di na kayat. Amangan no rabiin ton asumangpet. Ala, umay kayon dito'y balay, tadain lutok adinangdang. Kaya tyo ka diti dinangdang? Ha? Makan kami dita balayo, nana? Uy, ana, kababain amang mangan takat din iti balay ti sabalay. Mabisinak manong. Jak ngaminan kayat jay noodles. Saan kayon nga agin narasaas dita? Umay kayo ket din. Apay, diyo kayat tilutok? Nagimas met gayam ti dinangdang abukal analaukan iti bulong marunggay, nana. Ay, kasi kayo mat nga ubing. Mas daawag ka ni Manang Jacinta. Taimutan na kayo. Kat adamot imbati ti amayo a negosyo na. Imbagak day takan kwa na. Ngam kinudot nak, nana. Saan anaing kalintagan day tanga aramid na? Awan ka di ti kabagyan nyo dito eh. Saan mi nga amo, nana? Di ko na idi ni papa kat adda ka no ije Mindanao ti kabagyan da kan ni mama. Kastagayan. Saan nga rod dito iti sigod a lugar da? Iso nga awan kabagyan nyo dito eh. No adala ko mamo mi a kabagyan mi. Panawan mi ni Tita Jacinta. Mapan kami iti balay ti kabagyan mi, nana. Kasanon ti balay kan grocery yo? Alangan mo't ako kwa ni Manang Jacinta. Imbag ka nagkita tama ng Jacinta. Ne, kanayon tamat nga kita. Saan laang ita? Saan aga po ta makibiyangak? Nam kakaasi dagiti ubing. Apay ko maakakaasi da ako nam. Madlaw ang mabisin dala unay. Pinakan ko ida dito'y balay idi malam. Awan ka ngamin, kat awan ka nun ti iluto da. Anya? Naibus ka din ti ginulpik nga abastuda? Nang gulpi ka iti noodles kan itlog? Madipat ano kan yun ang noodles kan itlog laang, manang? Apay, dakas ka di ti noodles kan itlog? No iso aka na yun, maumadamot, Manang Jacinta.
Agyaman da pay ket di taigatangak pay ida. Umay kayo man da kayo adwa. Apay ka di, tita. Di da kam kumakadalan. Anay! Si kamot! Daytang ti maganab yun. Apay ka di, tita. Anyo ti basol me. Apay anapan kayo nangan di tabalay ni Adela, ha? Anya timbagbagayo ijay, ha? Imbaga mi lang mat ana ibus ti noodles kan itlog aginatang mo asid sidaan mi. Tamang mangan ka iti restaurant. Apay nimbagayo amang mga anak iti restaurant. Sinalbag kayo. Dakas kan o ti aglastog, tita. Imbaga mi lang matipod no. Imbaga kaya sumungbat ka! Ha? Ay ko tita! Nagsakit! Apay na kami suot ka, bigbigat. Malas ka no dahi ta na kami suot, naawan pa'y buena mano. Masurunak kadagiti ubing nga anak day di asawa. Mas dawak namin ha. No apay asikat ti mga asikaso kadakwada. Balay da ti paggiganan mi. Kukwa ni papada day ti grocery. Ngam awanan di amada. Tanatay kat nga rod. Ited mo ida kadagiti kakabagyan da. Sigod at taga Mindanao da. Awan ti kabagyan da ditoy. Di ka pa'y lakat ited ida iti DSWD. Ang mga nualaan da ti grocery, no ited ko dagiti uping. Sa bagay, kantidak kalabalay. Sayang agpaiso, no saan nga iti poder mo ti pagyananda. Saan kamit ngamin aligal nga asawa ti amada? Kasano? Agkalay sa kami kuman, ngam na aksidente. Iso asikalatan ti agparang agarjan da, tapno agyam kalata iti balayda. Umayak tumat ijay, inton madanon ti aldaw. Nagadumat to'y labaan talupot, mano. Nasakit ti imak. Uray siyak nga rod. Nasakitan ti imak. Nagdakkalmat ngamin ti ulos ni tita. Pati dagito'y kortina. Naglalawa da. Ada ko masabali apapananta, mano. Jak maanusan dito'y. Pumanawtan dito'y. Ngambalay tamat daytoy, ading. Ni ka di tita hasinta ti agyan ditoy. Balayta, nga makatulong taman. Saan ta katulong? Ti katulong katag sweldo. Ngamda ta, awan sweldo ta. Pumanawtan, mano. Ha? Papanantangay. No sumangpit ni tita kat dita pa'y nalabaan amin dagitoy. Kudutan na tamanan. Saan kayo arumrumwar, mama? Irikap ko ti gate. Nagawid nga min di katulong akadwayo tamasakit ti inana. Apay ang masakit? Apay ka irikap mo ti gate? Amangan numayaw-awan kayo, narumwar kayo iti gate, mama. Amangan pa'y lakat numaatalan kayo iti aglabas alugan. Ipupok na ka de? Saan, mama? Rumwar tanto adwa. Wano, inton ada kadwayo. Apay ang masapol nga da kadwa. Sa anak mo't nagpaawit. Saan nga iti dayta, mama? Amangan nga no umadayo kayo. Marigatan ang amang sapol kada kayo no kaskasano. Apay nga minasapulan na. Bakit akon? Ambok tiar aramidag. Kaslay di. Napan kayo ije kabangibang apurok. Imbag tamam na ka dyan nakakita kan ka. Kat inyawag na kanya. Inaklag pala ilang mo. Basta saan kayo arumwar. Taama nga no maatalan kayo itilugan. Ala, tagtrabaho akpay, mama. Patasag man nga ilukat tigit. Ada, bati ni Flora at ulbak iti labisaan. Nakataan. Makapasyal matlagan. Saan ka ta nakakulong? Akalayon dito ibalay. Ada sumumat na jeep. Para ang taglugan na. Para! Aguray, talumugan na! Kitaam ka di daytoy bodega, manong. Nagado a karton, plastik, bote kan anya pa'y dagitoy. Ha?
Nakitak jay kaadalak ang naglako iti kakastoy. Adda pay landok ditoy. Malako ka di dagitoy, manong? Una. Saan tamat amaawit dagitoy? Ay, mapantay ti agat-gatang. Taibagatang ado ditoy. Kaya't da nga umay ibunang? At dalugan da para ala iti gatangan da. Hala, intan iti junk shop. Intan nga rod, manong. Adumat dagitoy. Nabayag siguro ang naurnong dagitoy. Agdusaag mo ti tataon. Dumsaag mo tan. Magnaak di taigid. Kuray man. Hanya nga kaya dagito'y babasit abang balay. Basaag man tinakasurat. Cemetery. Cemetery. At medyo dakil ijay akalapaw. Ay, ijayak man abapan ang klinong. Kasla makatudtudumot kami. Nagpintas mo tunday ti basit abalay. Naaladan iti landok. Ngam adamot mabalin apagunagan. Tiles ti swelo kundi ding na. Pati ti kaslalamisaan, tiles man. Ay, umunagak man, taditaak man nga agtugaw. Ay, mabisinak pa'y kitin. Awan mo't makan dito'y napintas abasit abalay. Nagdakkel mattibayad din lako tamanong. Un nga rod ading. Addan kwartata. Santan nga gawid iti balay. Jak kayat ni Tita Jacinta. Ha? Papanantangay? Inta ijay musulyo da papaken mama. Adalinong ijay. Ken adapay pagtugawan ijay. Mapantay di Campo Santo. Sa bagay. Santan at jay. Sige. Pantapay nga rod gumatang iti kananta. Sige, manong. Inta gumatang iti restaurant. Makaraman tamatlangan iti sabali amakan. Dinangdang ken karni ti kayat ko. Ape, anak kalugat ti gate. Nakabitin tutulbak iti kandado. Ay, masapol nga awagak ni Pulis Armand. Hello, Armand. Mapukpukaw ni Mama. Pangasim man, tatulungan na. Anyang oras na nagpukaw? Saan ko nga muna niya nga oras? Nga may tayo bigat, inkandadok ti gate. Awan ka di ti kadwa na ti tabalayo? Nagawid nga min ti katulong. Kinasaritak ni Mama saan arumrumwar, ngam rimwar latamot. O sige, tay bagak kadagi ti kakadwak, tagsawar kami. Alaman nga rod, friend. Ay, imbatik ti tulbag. Nakita na siguro. Iso alinong katan na ti gate. Awan mat dagiti arkabsan. O di nasayat no awan da. Tapno dua talahang ditoy. Amangan no addamang sampol kadagiti ubing kanya. Di bagam anapan kay jay grocery. Ket idi sumangbat ka, awandan. Sa bagay, saan ko mat ida akap-kaping ano? Ngam no addamang sampol kadakwan. Kasano akon? Nalakalang arasunan day ta. Awan samot tan ti papartidos da ako nan. Awan, ngam day ta kaaruba ti agin lalaing. Isakit na ida. Kita manong. Ada nakaidda abakat iti unag ti musulyo. Sino nga tanday taabakat? Kabagyan nga ta da papa? Saan nga taan na uyong day ta abakat? Inayadan tati umasidag. Amangan no agkudot, akas kan ni Tita Jacinta. Mabuti nga kasamat nga umasidag, manong. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan at denggan.
tituloy ta serye tayo itaalawas ana pauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito ing estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ha? Sino nga taday taabakat? Kapag yan nga tata, papa? Saan nga tanaw yung dayta abakat? Inayadan tati umasidag. Amangan mo agkudot, akas ka ni Tita Jacinta. Mabuti ngakmat nga umasidag, manong. Saan siguro nga agdangran, tabakat mat. Mangantan ta mabisina. Dito'y asidag ti musolyo ti pangananta. Mayat ko man mo nagta, tagtugaw ta di taunag. Linong di ta. Ha? Kumit-kita ti bakat, manong. Ha? Ay, nagpaso. Kung nagta, taikan ta iti kanan na. Amangan no mabisinan day ta abakat. Mabisinak, Ubing. Adda ka di makanyo dit, ha? Adda balon mi, Lola. Ikanda ka iti makan, tamangan tayo. Ay, agyaman na kada kayo, Ubing. Mabisinak nga mawan balon ko. Nalipatak ngamin tinagbalon. Agsasango tayo nga rodan amangan Lola. Maalaman nga rodan ay mabisbisinak unay. Ay, ayan ka diti balayo, Lola. Apay nga adda kayo dito'y musuleyo da papa. Ha? Papayo ka diti akin balay dito'y. Dito'y tinakaitan naman dagiti dadakkel mi, Lola. Anya? Tanam na ito'y nagpintas abasit abalay. Un, Lola. Saan nyo ka di nga am mo tinaitanam dito'y? Aday taman tinaganda Basaan nyo. Ay, kurak no balay na ito'y. Imayak naglinong. Adamot ngamin pagsarkan. Hello, Arman. Kumusta ti panagsapolyo? Awan tayo met Flora. Awan ka di tinamnama manapanan ni mamam. Awan mat. Ay, napanan na nga tan. Nagdama nga kadagiti asidag dito no nakita da. Ngam saan ka numat? Naawan nakakita. Ang mga nulimugan. Nakadanunan na ngay nga tan no nagluganan. Ay, madanaganak. Mangiwaras tayo itiladawan na. Tapno daras masarakan. One man, friend. Tagpaprintak iti ado a pictures. Agpatulong ka kadagiti amom amang ipaskil itiladawan na. Ikabil mo matan ti contact number mo. Tapno awagan da ka no makita da ni mamam. Uwan gayam. Ikabil ko pa iti address ko. May mayat manen. Tabarang addamang itulod ken kuana di tabalayo. O sige, kasta nga ro ti aramida. Anya ka di tinagan niyo, Lola? Ha? Nagan ko. Ay, kwan saman. Flora. Flora, tinagan niyo, Lola? Kasla-kasta ba tinagan ko? Nalipatak samot taon. Ayan ka di ti balayo, Lola? Ada ka di ka balayo? Nalipatak mo't kantayan ti balay, may. Lagi pa, tay tulod na kay di balayo, Lola. Dito'y aklatan. Dito'y napintas abasit abalay. Kasanungay ti paglutuan kan kanan niyo dito'y, Lola? Kanan? Mabalin ka din nga ikandak tumanan. Uray da kamin ka ni Manong. Agyan kamin samot tan dito'y. Nauyong ngamin ti agsyuman kada kami, Lola. Ay, agyan tayo nga rudan dito'y. Huray sakit. Diyak batan na mo ti pagawidak. Saan mo tinadagawid dagiti ko ng Ubing? Napanandang ako.
Paginawag ko maida. At dapay lalabaan dita. Saan ka diya may mayat no di dan sumangpet? Kasano no adda umay mang sarong karkadakwada akabagyanda. Mhm. Anya ti baga? Adda nga tamat umay mang pasyar kadakwada. Day talaang ti pagdanaga. Amangan no siyak ti mapabasol. No anya ti mapasama kadagiday nga inutil. Ikanda kan samatan iti parikot dagi jay nga ubing. May mayat kuma no adda kabagyanda apang tadak kadakwada. Ngam amangan no alaan dati grocery kan balay. Imbag ta nasabat ka, Adela. Adda ka di ba gamanang? Nakitam ka dino sa dino tinapanandaan na kan Rocky. Ha? Awan da ka di pa'y manang? Awan da pa'y nga rod. Napanan nga tadagi jay nga alikutag nga ubing. Saan mo ka di apabirok ida, manang? Saan damat ama pugpukaw? Tapim manaw da. Ammo da ti pagsublyan da. Kasano no di dan agsubli? Pangalaan da ko maitikanan da. No di da agawin. Agyan kayo kan ni Lola dito'y musoleo. Ta inakpidutan dagiti nakitak a plastik kan bote iti igit ti sementeryo. Kat inak ilako ijay junk shop. Sumurutak, tainakmat makipidot, manong. Saanan? Amangan numapukaw. Wan numayaw awan ni Lola. Kadwa ampay. Amangan numadala pusto tilugan. Aw-awirat ni Lola, manong. Saan mat nga ubing tapno aw-awiram. Bantayam tapno saan amapan iti kalsada. Amangan numaatalan. Sige, tapadasak adamagan no ayan ti balayda. Bunman, padasam numalagip na pay. Kunanamat ngamin analipatan na. Barang malagip nanto Wan manong, pidutag matagiti agkaywara dito ya plastik. Ada ngamin nakita kasako ija igit. Malagip mo ka din ti ayan ti balayo, Lola? Ha? Saan ka di aday ti balay tayo? Anya tinagan mo? Balagip ko Flora, tinagan ti anak ko. Ha? Kunak man no kunayo ada kayo ti akin nagan iti Flora, Lola. Adaya mo timbagbagak. Ay uwun, malagip ko. Flora, tinagan ti anak ko. Kat? Anya matinagan niyo, Lola? Saan ka di adinamag mo itayan tinagan ko o kat imbagak? Da kayo tinagdamag itinagan ko, Lola. Siyak ni Ana. Anya matinagan niyo? Ay, bay ampay laang day tanagan. Mabisina ko. Saan ka di akalkalpas tayo anangan, Lola? Nangan tayo na ya. Ay, nalipatak mo tan. Ang hapay ngay akas la mabisinak manan. Inton sumangpet ni Manong, adan to isangpet na amakan, Lola. Imbag ta nagsabat ta diti kalsada, gayam. Saan ka kadi asimrak iti trabaho mita? Naglibak pa ita sa pulak ni Mama. Lading itag, nga masapul alawlawan tayo ti ili. Tapno masarakan tayo. Ada tap mi alimbugan, taapay nga awan iti asideg. No naglugan, nagturungan nga ta tinagluganan na. Amang ano nakadanon iti sabali nga ili. In-coordinate min kadag iti police station iti sabali nga ili. Adamat ang picture na ngayon forward ko. Ay, jak makaid na amang pampanunot kan ni Mama. Awan mat siguro ti dakas ang napasamak na. Nagkalma ka lang. Napigsamat ang magna ni Mamam. Medyo makaliplipat lang. Wan nga rod. Nalipatan na siguro ti balay mi. Iso asan pa'y anagawid. Manipud adda impatakder da di taasidag ang grocery. Kimapsot matan to'y grocery. Imapal tumat dagiti sinalbag. Ita, addan ka kompetensya ti grocery abang bantayan ta. Nadlaw ko ang manipud awan dagiti ubing. Kimapsot mat ti grocery. Naira na lang siguro. Kapot adda ka kompetensya. Nga ta. Natagtaga-inop kukit din ti amada. Kasla makaungot kanya. Nairanra naman inday ta.
Gapo siguro iti kapapanunot mo. Sakbay naturog ka. Saan mat? Sika mat ti pinanunot ko sakbay naturog ka. Tas ikakat nga rod ti kadwa. Di mo ko na. Asinarungkaran na ka tinalpasan anatay. Ha? Tiyak manang. Ngam apay akas jay. Makaungat amang kita kanya. Sumurot kami ba't iti papadam. Ha? Makabag na ka di, Lola? Inak namin agpidot iti bote kan plastik. Pagpidutam ay ado ti amo ka plastik kan bute iti bodega ti anak ko. Ha? Sa dino, Lola? Intayo alaan. Diyan naglakwan mi kan ni Ana na alam mi iti bodega mi. Kat addapay ita. Saan mi pa'y anagasto? At ayamat bodega at ito'y basit kan napintas abalay. Saan abalay daytoy, Lola? Musuleyo da papakan mama daytoy. Intayo nga rod iti papanam. Barang makita tayo ti balay me. Ha? Ay, mun nga agpayso. Barang makitam ti balayo. Intayo nga rodon. Tanawan tayo pa ito'y basit anapintas abalay. Agsubli kamin tumatlaang ditoy, Lola. Ana, kibinam ni Lola. Tamangan no maatalan itilugan. Wen manong, Lola, saan ka suminsina kanyak? Agkibinta? Ay, ayan nga tante anak ko. Napukaw nga ta. Ha? Amangan no adda ije balayo, Lola. Amangan no da kayo tinapukaw. Ay, sa anak ang mapukaw, tabakbakot anak ko. Ayan nga ron ti balayo, Lola. Malagip yun? Barang makita tayo dito'y kalsada. Asidag iti kalsada ti balayo, Lola? Wun, asidag iti kalsada. Ala, inayadan tayo nga rod timag na itiigid ti kalsada, Lola. Agturong tayo, ijay sintro. Di mo ka din nakita dagiti ubing no si Mang Patdan? Apay, kasangsangpot mo ka di, mana? Adamot kadwam? Isa ni Jano, kadwak nga aglaklako iti grocery. Adan samot relasyon nyo. Kadwam sama ng idikalman. Na, dakas ka di? Agpada kami matanawaya. Ngam, kasano dagiti ubing? Balay daday tapagigyanan nyo, sana ya. Balay dalat na imbagak aya asaan da abalay. Ngam, ayan da nga rudan. Ay katagawid dan to, ano makalagip da? Napandala siguro nagpaliwawang. Diyak magustuhan ti tono ti panagsarsarita dahi di ababaya. Masurunak nga rod iti da iti ababae. Kunam lano asino. Ikaktuman iti pagnakman na. Anya ti aramidan. Amangan no ad-adakas ti mapasama. Dakas at talaga ti mapasamak kan kwa na. Ngamayat mati ibungan ha, para kadata. Alwada ma. Tama no dakdakas ako na ti mapasama. Di kagdanag, nalaingak. Diyak mat ipalubos amay sagnak ta. Gayem ka nung amin ti ina dagiti ubing dayjay nga adela. Isugayam nga isakit na ida. Agpatinggalaang iti panangisakit. Ngam awan pulos karbangan na kadakwadan. Santa nasayangan ti oras ta. Dagijay kit din nga ubing ti pampanunutin ta. Mas daawa ka. Tiket di masakbayan ta, ti planuan ta. Hello, gayam. Kumustan? Ayan mo itan. Adak diti ka bang ibang hili? Adan ladawan ni mama ana ipaskil dita. Saan ka di? Wen kayem, ado. Ay, ayan nga tan ni mama. Barang masarakan tayon diti ka bang ibang hili. Sapay ko ma. Manungal dawon. Awan ka diti kwarta nang higatang na iti kanin na. Ay, jak amo. Sa maysa, no makalipat. Dinan amo ti aramidan na. Kasla ubingon. Sige nga, bye. Sige gayam. Bye. Manong, kita am tiladawan iti alad. Ha? Lola, saan ka di aladawan nyo dayta? Ha? Kasano ka ang taladawan ko dita?
Missing kayo kanu, Lola. Mapukpukaw kayo. Anya mapukpukaw. Adda akmat ditoy. Adora gayam tinagan yu, Lola. Wen nga rod. Adora tinagan ko. Imbagak lang nga rodan. Sa balimat nga mintimbagayo anagan niyo. Mabilang takitaek, noan niya ti address da lola. Ay, masapul nga kakadwa tayo. Diyak kaya't ngagsisina tayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Imbagak lang nga rodan nga adora tinagan ko. Sa balimat nga mintimbagayo anagan, Lola. Mabit lang takitaek noan niya tinailanad nga address da lola. Ay, masapul nga kakadwa tayo. Diyak kaya't ngagsisina tayo. Ala, intayo pa'y nga rod ilako dagito'y napidot tayo. Tamapan tayo di tanailanad nga address. Aglugan tayo ka di, Manong? Ay, malagip ko. Nagluganak. Idi kwan, simbardag. Kat imulog akmatan Intayo nga rodan. Adda pa'y contact number. Ngam nabati ti cellphone ijesilid ko. Tawan lud na. Nalipatak nga intugot idipin manaw ta. Awan load na ta saan matamang di tita sintay ti kwarta. Hun nga rod. Isuan nalipatak idipin manaw ta. Diyak ngamin us-usaran. Tawan kwartak apaglod ko. Anya tiin mayam abigbigat. Aping adda ka iti arubayan ni. Awan ka di pa'y dagiti ubing. Anya ti pakasagnaram. Adda panunot dan. Agawid dagi jay no mabisinda ko nakmat. Gayam ko ti inada. Idag saksakit. Imbaga na kanya asaan ko abaybayan ida. Ngam kaputadakan. Intalag ti amadakan ka. Ngam daksang gasat tana aksidente. Saan ko pinapanaw dagiti ubing? Ngam saan ka nasaya at kadakwada. Dayta ti imbagada kanya. Ulbod dagi jay ubing. Anya ko mati pamanaknak mo. Saan da apimanaw no nasaya at kakadakwada? Saan kang agsaul iti saan mo mapanaknakan? Pasapol ko dagiti ubing. Agpatulong kadagiti panakabagi ti lintag. Delikado kay ti dayja babaya. Masapol nga garami dak iti addang. Tapno saan ta mairubo. Anya ti aramidam. Saan ka di nga the basement daytoy ag grocery? At tabakan ti asili di jay. Alak day jay babae. Ta ipupok tay jay. Tapno saan ang makaaramid iti may kaniwas kontra kadata. Mayat nga ta day nga aramidam? Mayat! Ikanta iti luto na kanan na. Saan tamat apagaramidan iti dakes? Sa bagay, mabalin sa daytang aramidan ta. Pakanan tamat. Tapno di na amo adwata nga akin aramid. Agabungot kami kadagiti kakadwak. Ipan mi iti bakante aselid iti basement. Ikantametan iti kanan na ijay. Sino tinangsan labay kanyak? Ikag ko ti, no di mo kayat nga iwak-wak ko ti balisong ko iti sikigam. Sino ka? Apaya nakabungot ka? San ka man basta sumurot ka si tatanlugod. Parabadag ka din tiro panabas! Juan,
Perengan nyo dagiti mata na. Tapno di na makita ti pangipanan tayo kan kuana. Hoy, sika. Di ka agaramid itisaan ko akayat. No di mo kayat ti mabagsol. Di nagsalabayan iti nairot. Darasangkit ni ti magna. Tapno makadanon tayo iti papanan tayo. Agtulog ka! Pangipanan nyo ka di kanya. Awanan ti adupay asaludsod. Saan ka amaan ano ijay pangipanan miken ka? Sino ka tadagi jay? Apay nga impupukdak nito'y asilid. Ha? Ada paglutuan kan kaldero. Kita at mano niya tinagyanday ta plastik. Bagasmat kan delata dagito eh. Anya ti kay tasawan da ito eh. Mapanak ija banda. Nakitaan. Ada lababo dito eh. Kan, ada CR. Ada matdanom. Apay nga ipupukdak dito eh. Di na kayo ka dinabigbig ni Adela. Kasano ko mamabigbig na kami? Kat nakabungot kami? Inik kanyo iti perang dagiti matana. Wala. Idi nakadanon kami ni J basement. Inrikap minti ruangan na landok. Inkandado mi itirwar. Nakakaamon anang ikat iti perang na. Nasaya. Ang mga numapan na ibaga ka dagiti pulis ti kawan dagiti ubing. Siyak ti delikado. Wan gaya. Napanan nga tan dagiti nga ubing. Nagmayat kat apagsasawan dagi jayan. Makitak laidat na makaramanda kanya. Ay, kapanan nyo ka, day. Di ta sumaruno nga ili, tata. Sige, munog kayo nga rudan, tapno mapunaw. Tata, lumugan tayo, nana. Lola. Sige. Ay, tata, isardeng na kami man iti daytoy nga address. Nakasurat dita papel. Sige, amok day ta adisaw. Higit ti kalsada day ta. Sige, intayaw, tanay, napunaw. Lola, amuda ti ayan ti balayo. Makadanon tayo ijay balayo. Ada gata ijay ti anak ko. Adda siguro, Lola. Apay, pumampanaw ka de. Wala. Amo man no papapanan na kanayo. Adda siguro trabaho na. Apay, dilakat malmalpas day ta trabaho. Saan amalpas, Lola? Amangan mo iso ti pagsapulan na. Amangan no negosyo. Ito'y tinakalanad di ta address yo, Lola. Flora tinagan day ta contact person. Flora! Ada ka kaday! Lukatam ti gate! Ha? Ada tao arumwar iti balay, Lola. Mama! Sika ka ding agpaiso? Mama! Ubing na kita kakaduam. Ubing. Nakasarakan nyo ka ni Mama. Iti sementeryo, nana. Adda ijay musuleyo ti dadakkal me. Kaya't yung asawan? Ulila kayon? O, nana. Kadwami ni Lola anaturog iti musuleyo ijay sementeryo. Anya nga iti kinkinan nyo ijay sementeryo? Adda naglakwan me iti plastik. Bote kan landok. Anya? Ala, umay kayo. Umunag kayo, taado pa'y ti damagag kada kayo. Sumagmapanumal daw kung dito eh. Awan mo tao umay dito eh. Kasano ak na tayo makalibas. Adda may sa atawa. Adda mo trehas na alandok. Mangkitak iti mabaling ko apang dadal iti landok. Masapul ang makaruwarak dito eh. Nasa uyo nga ulila kayo. Ape akaslada maipalagip kanyak, hindi nakita kayo. Ha? Anya ti kayat yu asawan, nana?
Anya ka di ti apelyido yo? De Cortez, nana. Di Cortez. Da ka di ami kan sani ti dadakkel yo? Ha? Amom ida, nana. Nasingad agayom ko ni Mamayo. Kaing ingas yun ni Mamayo. Nigaya Mamayo, tinalagip ko, idi nakita kayo addoa. Ngam saan kayo nakita dinatay ni mama, nana? Naira na nga da business trip ko. Diti kayo pa'y balaywan? Saan kayo pa'y apumampanaw? Ado pa'y ti pagsaritaan tayo no sumangpetak. Hello, Arman. Hello, Flora. Awan pa'y tinasayat may padamagkukan ka. Adda ni mama. Adda ubing akadwa na simmangpat. Pimanawak adagos iji balay. Taada emergency call ko. Nakasarakan da kanukin ko na. Ije ka no sementeryo. Ngam ado pa'y ti kayat ko amaamuan ka dagiti ubing. Sementeryo? Wan ka no gayong. Saan ko pa'y ida pinagawid? Takadwaan da pa'y ni mama ije balay. Kasarita kida, apaman na sumangpetak. Nasayat nga rod, da nakasublin ni mamam. Sige, taada akong itibatog ti opisina mi. Bye, friend. Adda nandok dito asidot ti siya. Alaag, kaiso ti usarak amang dadaal iti rehas ti tawa. Urayak arumabi, tapno di damangag. Kat no makalibasak, mapanak adagos iji presinto. Ibagak ti inaramid na kanyak. Ibaglakit din, taadda nandok dito eh. Saan lata si mangpat dagiti agkapsan? Napananda nga ta. No saan ta nga impupok dahi nga Adela? Amang ano na panin nagipulong ka dagiti pulis? Kunam no kalalainan. Ha, man nakibiyang. Anya nga ita tinaganab na. Ijay nan basement iti agnanayon. Adda ka di umdas akanin na ijan. Ado, makamo namang iluto iti kanan na. Agyaman kiti tamang mangan adi mat agtrabaho. Mangan maturog laang ti ubrana. Awan samat kabalay na amang sapul kan kwa na. Awan tadda na pananda. Addan sa ijay abroad ti dadduma. Nasayaat nga rod. Tapno awan mang birok kan kwa na. Itata nakasangpot akon. Kaya't kayo ang makasarita. Anya ka di ti pagsaritaan tayo, nana. Saan ka di ang asawa ni Papayo? Wan nana. Ngam naranggas ti asawa na. Iswapin manaw kami ijay balay mi. Kanya? Ngam saan arumbang apimanaw kayo iji bukod yu abalaya? Kasano? Kat nauyong mat ni Tita Jacinta. Asino ti mangimatmaton iti grocery yu? Ni Tita Jacinta. Awan apulos karbangan na iti grocery kan balayo. Tawid ni Mamayo dayjay kadagiti dadakkel na. Ngam awan maaramidan mi, nana. Naturay ni Tita Jacinta. Hello, Arman. Makaumay ka kadi dito'y balay. Oh, apay ka di Flora. Kata ka di Paskan. Ada importante ayuman ko kan ka. Maipapanday to'y kadagiti ubing, akadwa ni Mama asim mangpet. Apay dagita nga ubing. Ikam ka di dahi ti gunggunada. Di mo pala ida pinagawid. Saan ko basta pagawidan ida, friend? Ada ngamin pa kay naigak kadagiti ubing. Diyak mawatan ti pagbagam. At iddoga saritaan. Kasapulak ti tulong mo manan, gayam. O sige, umayak nga rod dita pala iyo. Agyaman ako unay. Urayan ka. Bye. Rabiin, ituloy ko adadaalan ti rehas ti tawa. Nulakat mapil ko ti landok na. Mabalin akong arumar. Narigat ang mapil ko ti landok. Awat na kanan na. No di madadaal tumot lang day ta rehas. Sana ay, tawan mo tiyong umay dito'y. Imposible at saan ang madadaal day to'y arehas.
Imbag na nakaumay ka. Kaya't ko asolbarang ti parikot dagiti na ulila nga ubing. Anya ka di ti parikot da. Idi masakit ti inada. Imbaga na kanyak ang masapol at isanikwa atawid ng kadagiti dadakkel na. Katmapan kadagiti tuwa nga anak na. Rumbang lang nga kasta ti mapasamak. Ngam adaki na din na ti amada. Naranggas da ito'y iso ang nagtalaw da. Kaya't mo asawen. Ti agsyuman kadakwada ti mangimatmaton iti grocery. Kan iso ti agigyan iti balay da. Kastang rod. Anya tinasayat nga aramidag. Awan ka di kasuratan ana aramid. Sakbay apim mo sa iti inada. Uhan. Adda na sa uidi kanyak ni Ami, nga agpaaramid iti kasuratan. Adag iti anak na ti pangtadan na iti balay kan ti grocery na. Amken na, nga amang ano mga sawan to ni Sani kat maitsapwera dag iti anak na. Masapol nga rod makita tayo dahi ta kasuratan. Amang ipanaknag, ako kwa ti inada tinabati a kinabaknang da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasdaaw launay ni Flora, idi nakita na dagiti dua nga ubing. Adda na ipalagip kan kuana, gayam na gayam ti ina dagiti ubing. Itimot ayan ni Adela, nakakita iti landok, kat pinadas na pinang orterehas ti tawa, tapno adda pagnaan na ngaglibas. Itimot ayan ni Flora, nagpatulong kan ni Arman, no kasanuda at tulungan, dagiti ulila nga ubing. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adda na sa uidi kanyak ni Ami, nga agpaaramid iti kasuratan. Adag iti anak na ti pangtadan na iti balay kan ti grocery na. Amken na, nga amangan no mga sawan to ni Sani, kat maitsapwera dagiti ubing. Masapol nga rod ang masarakan dahi ta kasuratan. Amang ipanaknag, ako kwa ti inada tinabati a kinabaknang. Ada impakpakasi na idi kanyak. Apakibambantay ko kano dagiti anak na. Ngam idinadamag ko nga inyawid ti amada ti babae. Sa anak-anak na pan iji balaydan. Kaslaman na igagara, ang nagrarana dagiti ubing kan ni mamam. Kat iji pa'y sementeryo. Panagkunak, adday pasimuda agday ta apasamak. Tay kunadan nga adda aramatan ti Dios, amang tulong kadagiti mairoruman. Inton makadanon tayo di grocery. Inkanto kitaan no anya ti aramidan ti balod na. Sana mabalin asyak ti mapanmang kita. Sana mabalin amaamuan na. Adata ti akin aramid iti pan nakaikulong na. Sabagay. Ibaon mo nito nga rod ti may sa akadwam anang dukot kan kuana. Barang masapa sumra ki jay grocery. Amangan no ado ti tawi jay grocery. Uray itantanpay lang ti panangkita kan kuana. Ngam ayan nga tandagi jay nga ubing. Di dan makadalos kan makalaba. Dagi jay nga ubing ti makagapo. No apay ana ikulong day jay nga Adela. No saan kumaanakibiyang, adayo akas jay tinalakam na, ha? Agin lalaing tumat.
Imbaglakit din, tasaan tayo ang nagsisina. Apay ka di nga Jayan ti Musuleyo tinapanan niyo, edi pimanaw kayo dito'y balayo, Lola. Tiyak man ang mo apok. Ijay mo tinangiturungan dagiti sakak kanyak. Apay, da kayaw. Apay mo't anapan kayo, ijay. Nalipatan niyo ka di manan, Lola. Ijay tinakayta naman dagiti dadakkel mi. Kasta ka de. Ay, di mo mo't ngamin imbaga. Mala, kayo agdigusan, talaba aktibado yu, Lola. Amom ka di ti aglaba. Wen Lola. Manipod na tayo ni Papa, da kami ti pinaglaba ti agsyuman ka da kami. Diyak kaya ti agdigos, nalamen. Idadangan kayo iti danom, Lola. Papanamita, Flora. Awan sama ti trabaho yu ita. Paspasarak ko man, ti mapan iti sigod nga abogado ti pamilya dagiti ulila nga ubing. Bareng at dangagpaisuken ko na ti kasuratan ngayong bati da. Saan kami mo't ngaminan ang nagkitkita iti abogado da? Ti ka di na bati a kinabak nang da. Saan ka di a conjugal property da nga agasawa? Tawid ni Ami kadagiti dadakkel na. Ti balay kan grocery. Sa maysa, saan ka no ang nagkasarti agsyuman kadakwada kan ti amada? Mayat ko ma, no nasayaat ka dagiti ubing. Ngam saan met, tanaranggas akunan. Iso nga adda pagsayaatan ti panagtalaw ni Mama. Ta nagraranada iti sementeryo. Kita man ngagpeso. Saan aninamnama? Aga po iti panagtalaw ni Mamam. Adda palimed amay butaktak. Anya dyan baga ni Nana Flora apapanan na, Manong? Iti kano abogado, ading. Adda kano kayat nang amuan. Apay apagsayaatan ta kanumat, Manong. Diyak mo't maawatan. Ngam adda iti timbagan ni Mama. Nga imbati na iti abogado. Anya ngay dayjay nga imbati na, Manong? Diyak man amo. Ngam nasa una dayjay. Idi agsaksakit pa'y. Amuna ngamin adda taning tibiyag na. Diyak maawatan, Manong. Uray syakmat, ading. Diyak mo't maawatan ti imbaga na nga imbati na iti abogado. Upinak pa'y ngamin ide. Aday ka, napil kong ti sumagmamano arehas. Imbagta saan unay ang naging nasidad ti landok arehas. Numapil kong ti natuma, mabalin kong ti rumar titoy. Mangibiti naktulaang iti ulas apagbitinak na umulog. Saan mo't kiti unay abakras di tabatog na. Ikarkarigatak tunting umato iti kalsada. Nangibaon ka din tinapan iti basement. Inton madamdamahan. Ada pa yung paaramid ko iti ibaon ko kuma. Inton sumangpat langan. Anya ayamanan tinangibaonam kankwana. Ibaon mo kit di tamapan nakitaan ni Adela. O mga angas pa lang dayjay. Ado ti abasto na ama ka ni Jay. Ano? Sikat yung makam. Kasano nga ino agsakit ijay? Isakit mo matlagayam. Apay no si kang arod ti mapan mang sarungkar kan kuana. Ay, makasarsarungkar iti balod. Oh, masadot ka matlagayam. Apay amang ibaon ka iti sabali, ha? Mala, si kaman laangan ti makamu. Awan ka di pa'y ni Nanayo a Flora, ubing. Awan pa'y, sir. Saan mi nga mo? Noon niya nga oras asumangpet. Apay ka di apo pulis. Nasingpat ni Nana Flora. Apay asap-sapulan niyo. Nasingbat at talaga ni Nanayo a Flora. Gayem ko, isungamok ti kababalin na. Ay, kunak no umayo tiliwan, sir. Saan ka di akasta ti aramid, ti pulis? Umay agtiliw? Tilaang managdakdakas ti tiltiliwan mi. Kasta ka di? Ni ko matita hasinta ti tiliwan niyo. Kanayon na kami akuddutan. Talaga ka di anaranggas ti agsyuman kada kayo? Wen, apo pulis. Pinapanaw na ti katulong mi. E di na aksidente ni Papa.
Da kami kan ni ading ko ti para dalos, kan para laba. Sana rumbang day nga aramid na. Mabalin na matiliw iti kasta nga aramid. Panangabuso ti kasta. Dagitoy man, dagiti piglat ti kinedkedel na. O, iti barukong kan takyag ko. O, pati pa iti lapayag ko. Kanayon na atiritiran. Anya ka diti basol mo. Taapay akasta ti aramidan na. Saan ko kano nga ammo ti agdalos ken aglaba, Apo Pulis? Anniversary ti panang sumbat mo kanyak ita. Saan ka di arumbang intamat agday? Awisen nak nga agdi, ngam siyak mataggastos. Tultulungan ka mat dito yung grocery Partner tayo ti amin na trabaho. Iso a partner damat iti sapul ti grocery. Sa bagay, datat imairanod iti sapul ti grocery. Tadatamat nga rod tagbambannog. Dayta nga rod. Iso akas gunggo natamat nga agtrab-trabaho. Intamat agpalailang Wala, nanaman tamat ipagrigrigatan ta. Narigat met mo trabaho ka na yun. Pag hinanaan tamat ti bagita, ikan tamat iti lang ay kan inana. O sige, mangrikap tapay nga ron. Taintaman agpasya. Nasayata si Mangpet kan, Flora. Adda kagayam dito'y balay, friend. Inyawag mo kumanga umay ka, tapnam mo. Medyo naibayaga, painuray ko pa ni attorney. Kasano tinapanam? Adda gayam imbati tigayam ko. Naikabil iti may sa brown envelope. Adda pa'y note na para kanya. Kita man nga rod. Gaputawanak iti nauding aldaw na. Imbati na gayam daytan. Kaya't mo asawan, nabayag da ito'y iti abogado. Kasta nga rod. Saan kami ang nagkitkita ka ni attorney? Taoray isong, katnapan mo't iji abroad. Masungbatan amin na palimad. Babaan iti da ito'y akasuratan. Nakasaritak matandag iti ubing. Kat ado tinaamuak kadakwada. Nagmayat kit din ti agpalailan dito'y igit ti baybay. Wala rod, umay tanto manin dito'y. Kanayunan tati umay dito'y. Makapaikat iti stress. Wala, bayam, takadalawas, mangrikap ta iti grocery ta umay ta dito'y. Uy, mayat deta na panunot mo Kaslata mo't la turista iti di Domingo. Saan lang akas na? Talagang agbalinta at turista. At damot aramatan tangag pasyal. Naragsak ka kadimat lang, Jacinta? Talaga naragsak ka. Tadda imbati day di amadagiti ubing nga aramatan tangag pasyal. Sana kastati kaya't ko asawan. Naragsak ka kaditi sidong ko? Wala. Ngam ti kinabak ng anaibati. Ti pakaragsakak launay. Ada ibaga kada kayo ubing. Ada imbati ni mamayo asurat para kanyak. Ngam itala ang anakitak. Agsasango tayo iti husgado. Ha? Apay nga agsasango tayo, nana? Mapaayaban ni Jacinta, kat kadwa tayong agsasango. Ha? Mabutang kami ngagpakita ka ni Tita Jacinta, Nana. Saan kayong agbutang? Takadwa tayo ni Armand. Saan na kayo amabalin asaktan ni Jacinta? Anya ka diti aramidan mi, no agsasango tayo. Itad na kami kadikan kuana. Saan, Rocky? Masapol atong palagtikid daw ni Mamayo, babaan iti surat na. Anya jay nanggag ko ka, ada surat ni Mamayo ka ni Flora. Kung ayo anatay, apay ngay anag surat. Surat na sakbay anatay, Lola. Asino kumangay tinangtad ka ni Flora? Ada ka nun ang ibatyan ng abogado, Lola. Gayam dan samat laang ka, no? Ay, saan ko amawatan? Kasano day ta? Uray siyak, Lola. Saan ko matamaawatan? Tsak kaya't naitad na kami ka ni Tita Jacinta. Saan kayo amapmapan? Uray itod da kayo. Apay, may
Ay padawat ayamot ti tao, taitad da kayo. Ni Lola talaga, di na maawatan. Ay, nabanuga ka nagpasya. Agpay deliver talangan iti kanenta, tamasadutak ngagluto. May mayat manin. Agi na natakit din. Mayat ti kastoy abiyag. Baknang tan. Diyak ninam na makastoy tigasat ko. May saaklay di ngaglakla ko. Ita, baknang akon. Kaputa kukwa kon tinagtrabaho Nagtrabahuan ta ko Tagpada ta idi at trabahador dito eh. Ita, datan ti manager. Nagmayat adenggan. Manager. Agnanayon ko madaytoy. Apay kumaasaan nga agnanayon? Awan mo't dagijay ubing. Di daam mo ter aramidan da. Dandanin madadaal ti rehas. Isagana kong tinaimpis nga ulos ta igalot ko iti kawan. Madamdamapay, mabalin kong ti rumar. Medyo nasipngatan, iso asiguradong awan ti makakita kanyak. Daytoy langan tinabati. Pangurak man. Mabalinan. Igalot kong ti ulas. Tabo mabaak mo tandita. Naigalot ko na. Rumara kong dito'y. Nagbiti na abo mama. Inay hadak. Tama no matinagak. Ang pababa ako. Sidag ako na. Awan ko mati makakita kanyak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryetay ita alawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot ni kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo italawas ang napauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasano anapasamak dayta? Impakita dati testamento. Ako kwa dagiti ubing ti balay kan ti grocery. Anya? Testamento? Wan. Agbalaw ka itan. Nairidap ka ngamin. Ngam ita, mamaringkwas kan. Nakaalaan da iti kunkunam a testamento. Iti abogado anang tadan idi ti inada. Apay nga itala ang arumor dayta a testament. Apay nga awan ti igam ti asawa. Asawa? Saan kayo ama ko na nga agasawa? Ta saan kayo mo't nagkasar? Ngam inyawid nak igebalay da. Inyawid na kalaeng. Ngam saan kayo nagkasar? Saan aligal nga asawa na ka? Masapol nga agpiansata. Tapno makaruwartan dito eh. Mapantantulan no adda hiring. Ngam awan ti kwarta a pagpiansata. Di mangibaon ka iti mapan mangala iti kwarta iti grocery. Saan nga umanay ti kwarta nga da ijay? At da ka din nakabangko a kwarta mabalin mo apa irwar? Saan anakanagan kanyak ti libreta? Jak mabalin ti mangirwar? Kasanuta nga ruden dito eh. Awagam ti may sakadag iti kakaduata iti grocery.
Ta umay naalaan ti tulbak ta mangala iti kwarta ijay. Sige, tawagak man nga rod jay matalak akadwata. Imbilin ti korte, asaan amabalin nga umunag da Jacinta kan Diano iti grocery kan balayo. Agraban ti na ibang ko akwartayo, saan da mairwar? Kasta ka din, Nana. Agyaman kami unay kada kayo kan ni Sir Arman, iti tulong yo. Nagsagaba kayo, gapo iti pan nakaulilayo. Ngam, kinasyan na kayo ti Apo. Kanayon may nga ikarkararag, adi na kam kumabaybay anti Apo, Nana. Da kayo ti inaramat na, tapno magunod mi ti rumbang apara kada kami. Mamati kayo ka din iti pagsasao, asaan abaybay anti Apo ti mairoruman, nulakat na singpat da. Una na, mamati ak. Isu akanayon kaming agsingsingpet kani ading ko. Saan abaybay anti Apo, dagiti agtalagkan kwa na. Saan na kami akinalaban ni Tita Jacinta? Ngam nagaramid da iti may kaniwas. Isu nga dada ita iti selda. Inawagam ka din ti may sa akadwata iti grocery? Wan, imbilin ko nga umay ditoy, taalaan na ti tulbak. Mandaram nga ibunag na ti daddo mga stocks ijay. Ta ipaanaw da. Taapay, pangipanan na. Amangan ngamin no aggunay dagiti mang tultulong ka dagiti ubing. Kat saan datan apalubusan nga agpayso akas iti ko na ni Adela? Ay, pangipanan na ngayon nga ta. Dahita ita ti parikot. Pangipanan na ngayon agpayso. Ibagam nga uray di balay nalatan. Amangan no ilamang nakidaduma. Saan nabalin nga da ipuslit na? Ngam tay awan ti magimulanta. Mala, taday ti ibagak, intun umay ditoy. Kayat yu ka di, tayo manan agpasyar ijay musuleo, Lola. Anya musuleo. Ijay ngay nagkikitaan tayo ijay sementeryo, Lola. At dayamat, awan balagip ko. Ijay ngay inawagan nyo iti napintas abasit abalay? Ha? Ay, napintas nga agpaiso day jay abasit abalay. Wan, intayo. Ipakada tayo kanina na Flora, tain tayo manan, Lola. Amangan no kayat nabot ti umay pumasyar ijay napintas abalay. Ha? Kayat na nga tamat ti umay ijay napintas abalay, Lola? Di na paybot nakita day jay napintas abalay. Sinalbag. Kinandadwan kano dagiti pan nakabagi kilintag ti grocery. Kastamet asaan ta mapalubusan asumrak iti balay. Apay nga inaramid da dayta. Gapo iti testament nga inaramid ni Ma'am. Ako kwa dagiti ubing ti balay. Grocery kanda dumapay akinabak ng da. Pagawidan tanto nga rod ngay. Sapay awan kwartata. Nabati ti koleksyon iti grocery. Saan ko anaala? Apay nga min ngayon batim. Kasanuta itan. Kunak no makasublita adagos. Adamot gayam ni Adela ditoy. Natilutak nga rod. Kasano nga taan nakarwarday di babae. Kunak ngamin nga inkakitaan. Nakitam ko man no anya ter aramidan na. Kunak mo sana makaruwar ti danga. Ipakada ta kanina na Flora, manong. Tayin tayo agpasyar kada Lola, ijay musuleo. Hunading, urayin ta rumwar iti selid na. Awan samat trabaho na ita, tahali day. Naigagara nga ta, ti pa nagkikita tayo kada Lola iti musuleo, manong? Nalabit. Isu nga uray agkabaw ni Lola. At damat jay kanito, nga adda malagip na. Isu akay kayat ko, uray agkabaw. Uray siya, kay kayat kumat. Isu nga idadadangak iti digos na no saan na akayat ti agdigos. Malamin ka no ngamin. Madanon tumat ti panawan akas jay tayumat. Malamin, no saan na ipapudot ti idigos na. Rimuaran ni Nana Flora, agturong iti kusina. Surutan ta, tagpakada ta. Adamot gaya mon napudot adanum iti termos. Wen Nana, indadang mi ni manong ko. Mabalin ka di ti agpakada, Nana?
Agpakada? Agawid kayo ka din? Diyo ka di kaya tiagyan kanya? Saan kami nga agawid, nana? Mapan kami ko maagpasyar kada lola ijay mo suleyo dagiti dadakkel mi. Sa bagay, holiday ita. Awagak ni Arman, tamapan tayo amin. Kaya't ko ang makita ti ibagbagayo ang musoleyo. Mapantayo amin, nana? Wan balasang ko. Masigurado nga oray ni Armand, kaya't namat ti umay. Makarik na ak itiliday dito'y selda. Kastoy kayang tirikat tinakapupo. Oray siya nga rod. Imbag ko man no awan da ito'y rehas ang nagbaitan ta. Gapo iti tarigagay taas saan ta mapukawan. Nakaaramid talakit nga rod iti may kaniwas. Wan nga rod. Ad-addaan na ikulbutan gapo iti dakes nga aramid na. Nakaaramid ta iti kinadakas gapo iti kwarta. Agpaysutay kunad. Ati kwarta ket kasapulan unay ti tao. Ngamno tagi ko iti dakes awagas. Addan tumadi nga ibungan na. Wensa? Masapol a pagbannugan. Saan ket agapo iti siniswiti kawagas? Addata dito'y akasla nakapupok ang marabutit. Agur-uray talaang iti umay da itid amakan. Kaano ta nga ta makarwar dito'y? Numapanagnakan ang nakabasol tang. Makulong ta iti mano atawan. Awan mat nga rod kwarta apagpiansa ta. Tapno saan ta nakakulong laktan dito'y. Hello, friend. Mapan kami ija sementeryo. Kaya't mo kadima ti umay. Okay, awan trabaho kita. Sige, sumuro ta kata kayo. Urayin da ka nga ro ditoy. Nakalagip ngamin dagiti ubing. Umuna date tayo daytoy. Date? Ije mo soleyo? Tapno di mo mat ko na. Ngayon sementeryo ti umuna date ta. Mapantayo iti park. Kalpasan nga gapo tayo ijay. Diyak amukan ka. Iti mo soleyo ti pangawawisakan ka. Park matan ti pangawisam kada kami. Ala, urayan dakbit ita. Intayo nga ro dagpasyar ita. O sige, bye. Urayan tayo kano ni Armand. Kadwa tayo amapan ije mo soleyo ti dadakkelyo. Nabayag kayo ka din nga aggayam kan ni Sir Arman, nana? Nabayagan. Ngam, apay sa bali ti isam mo, Rocky? Nabayag kayo gayam. Ngam apay nga agpada kayo nga awampay asawa na. Di nak manarabakan, si ka nga ubing. Apay kumano agpada kami nga awan pay asawa na. Awan matimbagak, nana. Ngam kayat mi kan ni Ana, ti agbalin nga abay kan flower girl. Ring bearer ko ma, ngam dakelak mat gayam. Uy, di kag sasao iti kasta. Kababain. Saan akababain, nana? Saan adakes? Nupay-pay sunyo timbagak. Adda tayo dito inapintas abalay. Dito itinakasaraka kadagiti nasingpot nga ubeng. Nana. Kaya't tso ka di mati makasarak itinasingpot a manugang? Adamot aya. Mayat kaya ngagbalin a manugang ko. Unay-unay, anana. Armag ti anak yo. Tapno agbalin tayo anaragsak a pamilya. Armam lataano kaya't naka. Nangagyo ubing. Pinalubusan nak ni Lola yo ang mangaram kininanay ho. Saan mo nga ron abay bayagan? Masapol akan ayon tayo nga agkukuyog no adda pa panagtayaw. Sika, ni Flora, kang dagiti ubeng. Wanana, matungpal day ta akalikagom yo. Oy, apay anda kayon ti agtutulag? Paayam ka ditikid daw ni mamam. Nabayagtan nga gayem. Ngamit ha, kayat ko analablabas pa yung aggayem ti relasyon ta. Isuasaan ka kuman nagkedked. Ala ubing, ing kayo nagayayam. Tagsarsarita kami pa kininanayo a Flora.
Ada pagtulagan mi itinalapat. Wense, inkamin. Intan manong. Wanya, umanugot ka ni tikid daw ni mamam. Agbalin tayo amay sa pamilya. Dagiti ubing, tikaslaan naktan. Instant matdaytan, pamilya adagos. Awan mo't lang ti pagturungan na, no di kasta. Anya pa'y lang ti kayat mo nga amuin, wano panagnagan. Please, Flora. Saan ta ko man apabayagan pa'y? Apurado ka mo't, Arman. Nabit mo pa'y ngayong bagat ipanggap mo. Nataangan ta na dua. Amamuta mat ti tunggal maysa. Agdua-dua ta ka di pa'y. Idi pa'y anapudno ti ayat ko ken ka. Mabuti nga lang amang ibaga. Sige man laangan. Nabayag mo't nga inayat ka. Ngam inuray ka laang mo't kagaro. No kastangarad, isagana tan ti panagkalay sa ta. Nay, akit-kibin kayo matan. Da kayo ka din. Wen mama, agkalay sa kami ni ti mabiit. Mayat nga ron, tay ko nakasan tayon nga agsisina. May sa tayon na pamilya. Wen mama, kat ikarik anaragsak tayo amin. Karaman dagiti dua nga ulila nga ubing. Ay, nangagyapok. May sa tayon anaragsak a pamilya. Un lola. Sakpay nga gawid tayo. Intayo ko makitaan nagiti dua abalon. Datita Jacinta, kani Tata Jano. Manipod adda ta dito'y selda. Awan pa'y imay ng sarong karkadat. Agbabawi akit nga rod itinaramidan tabid dot. Oray siya. Agbabawi akmat. Kumusta kayon? Jacinta. Jano. Kadwak dagiti ubing. Kini daw ni Ana nga umay da kayo pasyaran. Da kayo kading agpaisuan. Rocky. Pakawanan da ko ma. Maikariyo ka de. Asaan kayo nga agaramid iti dakas, tita? Wan baro. Naliday gayam dito o nagtisalda. Kuna ni Tata Arman. Ano kano agbaliw kayon? Ibabawi mi ti darom. Rumwar kayon. Nga mga barwanan kayo. Ang paiso ka di baro. Ikari, agbalbaliw kami. Agawid kami di lugar mi. Agyanan iti poder mi dagiti ubing. Tagkalay sa kami matan ka ni Arman. Kablaawan kayong arod kapsat. Sapay kumata naragsak dagiti ubing. Talagaan naragsak dagiti ubing iti din nami. Saan mi idaabay-bayan? Ipaay mi ti umno kadakwada. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas anapauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steve Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo takayat ni Flora tulungan dagiti ubing. Napangarod iti ayan ti sigud nga abogado ti pamilyada. Kat adda naala na a brown envelope nga imbati ti inadagiti ubing. Kat adda mat surata apara ken ni Flora. Kabayatan ti panagpasyar da Jacinta ken Jano iti igit ti baybay. Ginundawayan mat ni Adela tinangdadaal iti rehas ti tawa iti nakaipupukan na. Tapno adda pagnaan na arumwar. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas anapauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Antika, naigalutan ti ulas. Rumara ko nito kat
agbiti na ka bumaba. Oops. Inayadak, tamo nga numatinagak. Agpababa ko na. Sidaga ko ni ti baba. Awan ko mati makakita kanyak. Aday na. Oops. Sa dino at aday ti alukal. Sigurado, kalsada lakit di dita nga to. Taadamang mangag ko nga ungor ti lugan. Kumalip-kipak ang umato. Kalsada da ito'y kunaktuman. Diyay mat grocery abambantayan dahasin ta da ito'y. Isulakit diti akin nakam iti panakadukot ko. Mapanak adagos iti presinto. Tapno may dakitaan ti nakaipupukak. Idarum ko ida iti inaramid da kanyak. Mapantayo iti presento, taalaan da kayo iti statement. Anya jay statement, nana? Ibagayo ti inararamid ni Jacinta kada kayo. Iso ang nagtalaw kayo. Saan miya kaya ti agsublikan kwa na, nana? Saan kayo nga itadkan kwa na? Nailanad iti surat ni Mamayo ang nagpakpakaasi kanyak. Asyak ka no ti mga sikaso kada kayo, no awanton. Ha? Agpaiso ka di, nana? Diyo ka di kayat? Imbaga na pa'y ako kayo adwa ti balay. Ganda duma pa'y akinabak nang yo. Imbaga ni mama ti kasta, nana? Wan imbaga na dayta. Ngam, inton amo yon nga imanihar ti amin. Itatasaan mi pa'y nga amo. Anya ti aramidan niyo, nana? Ipamanihar tayo pa'y iti matalak. Aging ga amaadaan kayo iti husto nga edad. Agadal kayo, tapno amo yun ton ti araramidan nyo. Imbaglakit din ta nakaumay ta dito'y balay da, nana Flora. Gayam-gayam ni mama. Un nga rodading ko. Di natagayam binaybayan ni mama. Uray awanan dito'y abiyag. Wan nga rod mano. Kunak no agnanayon ta nga agladladingit. Gapo iti pan nakapukaw dagiti dadakkel ta. Nasaya at ti Diyos kadata, ading ko. Taadda nasaya at atao, apagkamangan ta. Wan nga rod, manong. Ni kumanana Flora, tinasawa ni Papa. Sana ni Tita Jacinta. Saan da siguro ngagkagasat? No agsasango tayo. Ibagak amin ti madi nga inararamid ni Tita Jacinta kadata. Ay, kunaklakit din no agpaiso tinatagtagainap mo. Anya man yung tinatagtagainap mo? Simangpet kampay idi dagiti ubing, kat binaot ko ina. Ang mga sumangpad dan? Ang mga numabisinda, iso asumangpet dan. O di adangarodan pagdalusan, kan paglabaem. Naurnungan tilalabaan da. Nagbayag adida na kadalos. Napananda nga ta, kabayatan ti kawanda. Maamuan tanto, inton makasangpet da. Sumangpad da nga ta? Ha? Awan na sakit abakrang ko, no saan da asumangpet. Nakasagana kayo ka din, tamapantayon ije presinto. Wan, nana. Sige nga rod. Adda notice ang naawat ni Jacinta. Ija yung ibaga amin ang mading inararamid na kada kayo, Adda ka di posibilidad na ang mapapanaw ni Tita Jacinta ije balay mi, nana. Wan taawan apulos karbangan na ije balayo. Oray ti grocery. Mapapanaw mat ijay. Da kayo ti akin ko iti grocery ni Mamayo. Kasta ka di, nana. Nabayag mat basit aday jay Jacinta tinairanod iti para kumakada kayo. Inimutan na kami pa, idi agad-adal kami. Awan kwartami ama panagadal. Nagdakas at talaga ti ugali na. Anya da ito'y? Pakamumat
amapanak kano ijay presento inton bigat. Itian niya, aga po. Apay apapaya banda ka jay presinto. Tsaka mo, kaduan nak tamapantadwa. Kasanon ti grocery? Mangrikap tapay laang. Saan ko lakit di nga italag ti grocery kadagiti kakadwa na. Anya ti amok ngay, no anya ti aramidan da. Agdiritsutan to nga ro di jay presinto inton bigat. Saan tan amapan ni jay grocery? Wala, manglukat tanto, apaman nga aggaputa ijay presinto. Nana, kadwa tayo ka din ni Sir Police Arman ijay presinto? Saan? Sa bali a presinto tinakaidistinwan na. Masapol nga ijay presinto ijay iliyo ti pagsasangwan tayo kada Jacinta. Ay, kunaklakit din no kadwa tayo. Ay, saan ka di mabalhin nga ijay presinto nga ayan ni Sir Arman ti pagkikitaan tayo? Ijay iliyo. Ta ijay mo ti ayan ni Jacinta. Masapul a pumanaw da iti balay mi, kan iti grocery, nana. Talaga aday ta ti mapasamag. Awan karbangan na ijay. Saan mo't ako kwa ni papayo da ijay. Sa maysa, saan damot a nagkasar. Nasaya at mat, numapapanaw da. Naguyong mat. Aramida ti amin. Yuman ko da ito iti abogado. Kat iso ti mang tulong kada kayo. Mama, adda pa panan mi kadagiti ubing. Dito'y kayo pa'y balaywan. Adda pinilin ko akarro ba akadwayo, kabayatan, ti kaawan mi. Pumanaw ka manaan. Ay saan mo nga ipanaw dagiti ubeng? Agsubli kami matlaang, mama. Panawan dak manaan nga agmay-maysa. Saan, mama? Umay ti may sa abalasang akarro ba yo, ta iso ti kadwam dito'y balay. Kay kayat ko dagiti ubing, tanasing da. Agsubli kami matlaang, mama. Promise. Saan da ka apanawan? Basta, agsubli kayong road. Isublim kanyak dagiti ubing. Kayat ko atiliwan nyo tinang ipupok kanyak iti basement, sir. Asino tinang ipupokan ka? Kan apay nga impupok da ka? Dahasinta kan Jano lakit di, sir. Iti basement ti grocery abambantayan dati nang ipupukan da kanyak. Pudno ka di dahi ta asasawa, ma'am? Uwan, sir. Oray mapantayo kitaan ti nang ipupukan da kanyak. Sige nga ron, ma'am. Mga yabak iti kadwak, taintay kitaan ti ibagbagaman nang ipupukan da kan ka. Uwan, sir. Isurok ti basement anang ipupukan da kanyak. Sige, ma'am. Ngam no agul-ulbud ka. Amumon ti mapasamakan ka. Di tanjay tawa nagnaak, sir. Dinadaol ko di rehas ti tawa. Iti mano nga oras. Idi addan mabalin ko apagnaan. Bimabaak babaan iti ulos. O kitaan yun, sir. Mabit lang tapicture ti tawa nagnaam. Tiliwan nyo dagi jay adwa, sir. Ma'am. Apay ka di nga impupok da ka? Sakbay adinukot dak. Napan ko ngamin dinamag. No sa dino ti ayan dagi ti ubing asyuman na, sir. Syuman? Uwan, sir. Imbaga ngamin kanyak dagi ti ubing. Anaranggas ni Jacinta kadakwada. Idi saan ko ida makita? Imbagak apabirok ko ida iti pulis. Sir, sumunga dagiti ipatpatiliw ko. Isuda dagita, oh. Tiliwan nyo ida. Man, tiliwan nyo ida. Yes, sir. Yes, sir. Adela, kasanungadang ka dito yung presinto? Kunayo siguro ajak makarwar iti nang ipupukan nyo kanya-kanya. Oy, saan ka nga impupok? Apay ko mga ipupok ka? Ulbod, ididinamag kuno ayan dagiti ubing. Nasurun ka kanyak. Imbagam aman nakibiyangak. Ko. Pudno mat apakibibiyangam ti saan arumbeng abiyangam. Iso adinukot kan impupok dakkas ta kadi? Pagan ano ka ko mga ipupok ngay? Anya ko mati maganap ko kan ka. Gaputa imbagak nagpatulong ak kadagiti pulis amang biro kadagiti ubing. Iso aday jay, siya kunti kulong nyo. Nagdakas kayo at talaga.
Dito yan di presinto ti Ilio. Intayon iti unag. Takasarita tayo dagiti pulis. Apay nga da ni Nana Adela iti unag. Wen kagpaiso. Nana Adela, apay nga da ka dita? Apay nga da kayo dito eh. Napanan nyo. Adda na singpat akadwami, Nana. Iso ni Nana Flora. Adda dito'y presinto da Jacinta Kendiano. Impatiliw ko ida, tadinukot dak, sadak impupok iti basement ti grocery yo. Apay nga inaramid daday taken ka, kabsat. Gaputadyak makita dagiti ubing. Imbagak nga agpatulungak iti pulis, tabirukan mi. Dayjayan ti makagapo. Talaga nga rod asaan anasaya at ti kababalinda no kasta. Nasa umon kabsat. Nagdakas at talaga dagita. Nagtipon da iti balay dagiti ubing. Nagtipon da dita Jacinta ken Tata Jano, Nana? Wen, manipod pimanaw kayo. Insang putan ni Jacinta ni Jano. Ubing, dagijay ka di adwa ti sigod at trabahador yu iti grocery? Wan, sir. Namidikon. Insangpat ni Papa ni Tita Jacinta. Apay nga insangpat na ijay balayo? Saan ko nga mo, sir? Namidikon. Imbaga na, nga awagan mi kano iti tita. Kasano anatay ni Papayo? Naaksidente iti lugan kano, sir. Day tama ti imbagada. Kat asino ti kadwa ni Papayo idi na aksidente? Ni Nana Jacinta kano, sir. Kat nan-ano ni tita yu a Jacinta idi na aksidente da? Awan mati nakita ka sugat na, sir. Awan ti sugat na. Kasla imposible matdaytan. Sir, kidawag ko ma. Asaanan ama palubusan ama panda Tita Jacinta kan ti lalaki iti balay kan iti grocery. Mapatganti kid daw mo. Tadakat nga rod pamanaknak. Ada kayo, ti akin kukwa. Ada kayo, kung saan kayo na sumangpet. Sana mabalin, apanawan da kayo, mama. Imbag, tasaan mo pinapanaw dagiti ubing. Saan ko mabalin apapanawon ida? Mama, malagip mo kadipay tigayim ko ani Ami? Ami? Apay day tanga, Ami? Iso ti akin anak kadagiti ubing. Siyak itan ti panakainada. Addan apo ko yung mama. Saan da kun apanawan dagiti dua nga ubing? Saanan, mama? Madlaw ko, anaragsak kayo no addada. Uwan, nasingpet da ngamin nga ubing. Anya itati mariknayo ang nakapupok dita selda? No nakarwar ka iti basement, makarwar kami mat. Kaasi kayo mat. Gapo iti kinaagom yo, nabalod kayon adi na oras. Pagbabawyam to da ito nga inaramid mo kanya. No didak ko maimpupok, adayo kumamat nga impakulong kayo. No saan ka man nakibiyang, adayo mat nga impupok da ka. Amom ka di, apinaritan da kayon, amapan iti grocery kan iti balay dagiti dekortes? Kasano anak pasamak dayta? Impakita da ti testamento ako kadagiti ubing ti balay kan ti grocery da. Anya? Testamento? Agbalaw ka itan. Nairidap ka ngamin. Ngam ita, mamaringkwas kan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez.
Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.